El grito de Alicia resonó como un trueno en el almacén olvidado de la casa familiar en el barrio gótico de Barcelona, congelándome en el acto más vulnerable de mi vida. Carmen. ¿Qué demonios estás haciendo aquí, desnuda como Eva en el jardín prohibido? Su voz, un filo de incredulidad y traición, cortó el aire cargado de polvo y secretos centenarios. En ese instante mi mundo se derrumbó. Mi prima, la heterosexual intocable, la joya de la familia catalana, acababa de irrumpir en mi santuario privado, donde yo, Carmen, de 25 años y con un corazón lésbico que latía en silencio desde la adolescencia, me despojaba no solo de la ropa, sino de las cadenas de una identidad que había enterrado bajo capas de mentiras piadosas. Corrí hacia ella, intentando cubrirme con las manos temblorosas, el calor de la vergüenza subiendo por mi cuello como la tramontana que azota las ramblas en invierno. Alicia, por favor, no es lo que piensas. Estaba probándome algo, solo eso. Mentí porque la verdad era un abismo, en ese almacén polvoriento, lleno de reliquias de nuestra abuela materna, cajas de porcelana rota, vestidos de flamenca amarillentos y fotos en sepia de fiestas en la Sagrada Familia. Yo me desvestía para sentirme libre, para imaginar un amor que no era el esperado por nuestra familia conservadora de Barcelona. Alicia, con sus 22 años frescos como el cava en una boda de Sitges, me miró con esos ojos verdes que siempre habían sido mi debilidad secreta, ahora nublados por una confusión que rayaba en el horror. Pruébate algo, ¿eh? ¿En un agujero como este sola y expuesta? Carmen, somos familia. ¿Qué te pasa? ¿Estás loca o qué? El silencio que siguió fue ensordecedor, roto solo por el eco distante de las campanas de la Catedral de Barcelona, recordándonos que éramos hijas de una ciudad donde el pecado y la santidad bailan un sardana eterna. Alicia retrocedió un paso, su mano aún en la boca, como si mi desnudez fuera contagiosa. Yo, con el corazón martilleando como un tambor en las fiestas de Gracia, me apresuré a abotonar la camisa prestada de un maniquí antiguo, sintiendo el peso de generaciones de mujeres catalanas que habían guardado sus propios secretos en ese mismo espacio. Ven, siéntate. Te lo explico todo. La invité a un cajón viejo cubierto de tela raída, pero ella negó con la cabeza, su coleta rubia balanceándose como un péndulo de juicio. No, Carmen. Mañana es la boda de la tía Rosa, y tú aquí, actuando como si fueras una de esas artistas bohemias del Raval. ¿Qué diría la familia si te vieran así? Somos Ruiz, por Dios, no unas cualquiera. Aquella noche, mientras Barcelona se vestía de luces para la verbena, yo no pude dormir. El incidente en el almacén se clavó en mi mente como una espina de rosa de los jardines del Parc de la Ciutadella. Alicia, mi prima segunda, la que había crecido conmigo correteando por las playas de la Barceloneta, fingiendo ser exploradoras en las ruinas romanas de la ciudad, ahora me veía como una extraña. Heterosexual declarada, con un novio futbolista del Barça que la mimaba con entradas VIP al Camp Nou, Alicia representaba todo lo que yo anhelaba y temía: normalidad, aceptación, un amor sin sombras. Pero yo, Carmen, había descubierto mi verdad a los 16, besando a una chica en las sombras de un bar de Lesgazic, y desde entonces había tejido una red de silencios para no romper el frágil tapiz familiar. Al día siguiente la casa bullía con preparativos para la boda. El aroma a paella valenciana, irónicamente cocinada por nuestra cocinera andaluza, se mezclaba con el perfume de jazmines traídos de Valencia, y tías y primas charlaban en catalán sobre el velo de la novia y los pecados de las vecinas. Yo me movía como un fantasma, sirviendo cava en copas de cristal tallado, sonriendo con labios que dolían. Alicia me evitaba, lanzándome miradas fugaces desde el otro lado de la sala, donde posaba para fotos con su novio, ese tipo alto y moreno llamado Javier, que olía a colonia cara y promesas vacías. «¿Estás bien, prima?», me susurró al fin, cuando nos cruzamos en el pasillo adornado con guirnaldas de laurel. Su voz era un susurro ronco, como si el almacén aún nos uniera en una complicidad forzada. No estoy bien, admití, deteniéndome bajo un retrato de nuestra abuela, esa mujer de ojos fieros que había luchado en la guerra civil y guardado sus amores en diarios quemados. Ayer. No era solo un capricho. Tengo cosas que contarte, Alicia. Cosas que me queman por dentro. Ella palideció mirando alrededor como si las paredes oyeran. No aquí. Después de la ceremonia, en el puerto. Donde solíamos ir de niñas. Asentí y en ese momento sentí el primer tirón de algo peligroso, esperanza. ¿Y si ella entendía?
¿Y si mi verdad, en lugar de rompernos, nos tejía más cerca? La boda fue un torbellino de flamenco y risas falsas. La tía Rosa, radiante en su traje de novia con encaje de calella, bailó con el novio bajo las luces de la finca en las afueras de Barcelona, mientras el mar Mediterráneo susurraba promesas de eternidad a lo lejos. Yo bebí demasiado cava, intentando ahogar el nudo en la garganta, y observé a Alicia danzar con Javier, su cuerpo moviéndose con una gracia que me recordaba las olas de la Costa Brava. Cuando la noche cayó, nos escabullimos juntas hacia el puerto viejo, donde los barcos pesqueros mecían sus luces como estrellas caídas. El aire salino nos envolvió y nos sentamos en un muelle abandonado, con las piernas colgando sobre el agua negra. Cuéntame, Carmen. ¿Qué te pasa de verdad? Alicia rompió el silencio, su voz temblando como las boyas en la corriente. Respiré hondo, el sabor a sal en los labios. Soy lesbiana, Alicia. Lo he sido desde siempre, pero lo escondo ¿por qué? Porque en nuestra familia, el amor así es un escándalo mayor que un divorcio en Semana Santa. Ayer en el almacén, no me probaba ropa. Me desvestía para sentirme yo sin máscaras. ¿Y tú? ¿Tú me viste? Las palabras salieron como un torrente liberando años de suspiros ahogados en misa dominical en la Basílica de Santa María del Pi. Ella se quedó inmóvil, el viento revolviéndole el pelo. Dios, Carmen. ¿Por qué no me lo dijiste antes? Somos primas, confía en mí. Pero en sus ojos vi el conflicto, la niña que me defendía de los bullies en el colegio ahora luchaba contra el peso de la tradición catalana, donde el honor familiar es más sagrado que el individuo. No es tan simple. ¿Y si te rechazo? ¿Y si le cuentas a la tía? Mi vida aquí se acabaría. Lágrimas calientes rodaron por mis mejillas, y ella, impulsiva como siempre, me abrazó. Su cuerpo contra el mío fue un relámpago, cálido, familiar, pero cargado de una electricidad nueva. No te rechazaré. Nunca. Pero... yo soy hetero, Carmen. Amo a Javier. Esto cambia todo. En las semanas siguientes, Barcelona se convirtió en un laberinto de emociones. Trabajábamos juntas en la librería familiar en el Passeig de Gracia, rodeadas de tomos polvorientos de poesía de Lorca y novelas de amor prohibido que ahora leían con ojos distintos. Alicia empezó a preguntarme sobre mis amores pasados, susurrando durante el almuerzo en un bar de tapas cerca de la casa Batlló. Cuéntame de esa chica del Raval. ¿Era apasionada como en las películas? Yo reía, nerviosa, describiendo besos robados bajo la lluvia torrencial de otoño, pero cada palabra avivaba una chispa en ella. Una noche, después de cerrar, caminamos por las calles empedradas del Born, deteniéndonos en una plaza donde un músico tocaba guitarra flamenca. Carmen, ¿alguna vez has sentido algo? ¿Por alguien de la familia? Su pregunta fue un susurro y mi corazón se detuvo. Sí, confesé mirando las estrellas sobre la iglesia de Santa María. Por ti, Alicia. Desde que éramos niñas. Pero lo enterré porque eres hetero, y yo. Yo no quiero rompernos. El silencio fue un abismo y entonces ella se inclinó y me besó. Fue suave, tentative como el primer sorbo de un vino de Priorat, dulce, con un regusto amargo de duda. Nos separamos jadeando, el mundo girando como en una fiesta de San Juan. No sé qué soy ahora, murmuró ella, lágrimas en los ojos. Pero te quiero, prima. De una forma que me asusta. Nuestra relación floreció en las sombras, como las bugambillas que trepan por las fachadas modernistas de Gaudí. Encuentros robados en el almacén, ahora nuestro refugio, paseos nocturnos por el Parc Güell donde nos tomábamos de la mano bajo la luna, y confidencias en cafés escondidos de l'Eixample. Alicia rompió con Javier en una escena dramática en el Camp Nou, gritando que necesitaba encontrarse a sí misma, y la familia murmuró escándalos, atribuyéndolo a caprichos de juventud. Pero nosotras sabíamos la verdad, su heterosexualidad era una armadura que se resquebrajaba bajo el peso de un amor que desafiaba todo. Sin embargo, los conflictos acechaban como nubes de tormenta sobre el Tibidabo. La tía Elena, nuestra guardiana moral, notó los cambios, las miradas prolongadas, las risas compartidas que duraban demasiado. Carmen, ¿qué le has hecho a Alicia? Está rara, como poseída. Sus palabras, dichas en la cocina mientras pelaba patatas para la fideuà, me helaron. Y entonces llegó la traición,
encontré una nota en el bolsillo de Alicia, garabateada por Javier. Te espero en el Hotel de la Diagonal. No puedes negar lo que somos. Tu familia nunca lo aceptaría. Mi mundo se tambaleó. Era todo una fase. Me había ilusionado con una mentira. La confrontación estalló una tarde lluviosa en el almacén. Dime que no es verdad. ¿Sigues viéndolo a escondidas?, grité, el eco multiplicando mi dolor. Alicia sollozó arrodillada entre las cajas. No es lo que piensas. Me escribió, pero lo ignoré. Es mi miedo, Carmen. Miedo a perderlo todo, la familia, el apellido Ruiz, la Barcelona que conocemos. ¿Y si nos echan? ¿Y si nos convierten en parias como esas parejas que se esconden en el extrarradio? Sus palabras eran dagas, pero en sus ojos vi el abismo de su propia lucha, una mujer criada en misas y tradiciones, ahora dividida entre el deseo y el deber. El clímax llegó en la fiesta mayor de Gracia, cuando las calles se llenaban de castells humanos y fuegos artificiales. La familia nos había obligado a asistir juntas para mostrar unidad. Bajo las guirnaldas de luces, Alicia me arrastró a un callejón estrecho, lejos del bullicio. Elige, Carmen. O yo, o esta farsa eterna. Pero antes de que pudiera responder, la tía Elena apareció atraída por nuestros susurros. Dios mío. ¿Qué está pasando aquí? Vio nuestras manos entrelazadas, los labios hinchados de besos recientes. El escándalo estalló, gritos, lágrimas, la familia reunida como un tribunal de la Inquisición moderna. Pecado. Vergüenza para los Ruiz, bramó el tío, y Alicia, en un arrebato, confesó todo. La amo. Y no me arrepiento. El caos fue bíblico. Nos echaron de la casa esa noche con maletas improvisadas y el eco de portazos. Barcelona, nuestra amada, se volvió hostil, miradas acusadoras en el mercado de la Boqueria, susurros en las paradas de metro. Alicia, rota, me culpó en un arrebato de ira. Todo por ti. Perdí mi vida por un capricho. Sus palabras me destrozaron, y en un momento de oscuridad, la dejé ir, mudándome a un piso compartido en el Poblenou, sola con mis libros y el mar como único confidente. Pasaron meses de agonía. Yo trabajaba en una galería de arte del Born, pintando lienzos de amores rotos inspirados en nuestras fotos de infancia. Alicia desapareció, rumorea que volvió con Javier, que la familia la salvó con una reconciliación forzada. El odio me consumía, ¿por qué el amor tenía que ser un campo de minas? Pero una carta llegó un día de otoño, con el sello de la Sagrada Familia. Carmen, mi amor. Fui cobarde. Pero ahora lo sé, soy tuya, y de nadie más. El almacén fue nuestro principio, hagamos de Barcelona nuestro final feliz. Perdóname. Corrí al puerto donde nos encontramos de nuevo, bajo la misma luna que había presenciado nuestro primer beso. Nos abrazamos sollozando y en ese instante entendí la lección humanista de nuestra historia, el amor como la ciudad eterna, resiste tormentas. No fue fácil, la familia tardó años en perdonarnos, con cenas tensas y silencios rotos por brindis a regañadientes. Pero construimos nuestra vida, una librería lésbica en el Raval, viajes a las playas de Costa Brava donde bailamos sardanas con orgullo, y noches en el balcón de nuestro piso en el Example, mirando las luces de la ciudad que nos había juzgado y al fin, abrazado. Hoy, años después, miro a Alicia dormida a mi lado, su pelo rubio desparramado como rayos de sol, y agradezco ese día en el almacén. Fue el desnudo no solo de mi cuerpo sino de mi alma, que nos liberó. En Barcelona, donde el amor es tan apasionado como una paella en hoguera, encontramos nuestra verdad, imperfecta, controvertida, pero profundamente nuestra. Fin de la parte 1, aproximadamente 1000 palabras. La reconciliación no fue un cuento de hadas, sino un camino empedrado de dudas y recaídas, como las calzadas romanas que serpentean bajo las avenidas de Barcelona. Alicia y yo nos mudamos a un ático diminuto en el barrio de Gracia, con vistas a las colinas del Carmelo, donde el sol poniente teñía las tejas de rojo sangre, recordándonos la pasión y el dolor de nuestra herencia catalana. Al principio todo era euforia contenida, desayunos de pan con tomate y jamón serrano compartidos en la terraza, susurros de te quiero en catalán, te estimo, que sonaban como poesía de Verdaguer. Pero las sombras de la familia se alargaban, infiltrándose en nuestras grietas como la humedad en las paredes antiguas de la ciudad.
Una mañana, mientras preparaba café en la cocina estrecha, encontré un sobre arrugado en el bolsillo de la chaqueta de Alicia. Era de Javier con su letra angulosa: no puedes borrarme tan fácil. Ven a verme, o le cuento a tu familia lo que realmente pasó en ese almacén. Sé tu secreto, Alicia. Mi estómago se revolvió como el mar en una galerna. ¿Secretos? ¿Qué más ocultaba ella? Cuando regresó del mercado con bolsas de aceitunas y queso de cabra fresco, la confronté con el sobre en la mano. Explícame esto. ¿Sigues en contacto con él? ¿Me has mentido todo este tiempo? Sus ojos verdes se nublaron, y se dejó caer en una silla de mimbre, el rostro pálido como la luna llena sobre Montjuic. Carmen, no es lo que crees. Después de que nos echaran, él me buscó. Dijo que me ayudaría a volver al buen camino, que pagaría un terapeuta para curarme de ti. Le dije que no, que lo nuestro era real, pero... Me amenazó con fotos. Fotos nuestras de cuando éramos amigas, pero él las torció, las hizo parecer inapropiadas. Lágrimas rodaron por sus mejillas, y yo sentí una rabia sorda, no contra ella, sino contra el mundo que convertía el amor en arma. ¿Por qué no me lo dijiste? Somos un equipo, Alicia. ¿O lo éramos? Esa noche discutimos hasta el amanecer, voces elevadas que rebotaban en las paredes como ecos en la bóveda de la catedral. Tú no entiendes. Mi familia me desheredó por ti, Carmen. La tía Rosa ni me invita a sus cumpleaños. ¿Y Javier? Él representa la salida fácil, la normalidad que me robaron. Sus palabras fueron un puñetazo: yo era la ladrona de su vida. Me marché al balcón, fumando un cigarrillo, vicio heredado de mi padre, que fumaba ducados en las noches de insomnio, mirando las luces parpadeantes de la ciudad. Barcelona, con su mezcla de modernidad y tradición, me parecía ahora un espejismo cruel, hermosa, pero implacable con los que desafiaban sus normas. Los días siguientes fueron un limbo. Alicia se refugió en su antiguo trabajo como guía turística en la Casa Milá, explicando a japoneses y americanos los caprichos de Gaudí, mientras yo me hundía en la galería, pintando cuadros abstractos de figuras entrelazadas en espirales de color, símbolos de nuestro amor torcido. Una amiga lésbica del colectivo Lambda, una andaluza de fuego llamada Marta, me advirtió: cuidado, Carmen. El armario familiar es más traicionero que el de una amante celosa. Si ella duda, déjala ir antes de que te arrastre. Pero el corazón no obedece consejos, late a su ritmo como el pulso de la ciudad en las horas pico del metro. El verdadero conflicto estalló 2 semanas después, en una cena familiar obligatoria, una tregua frágil orquestada por la abuela, que a sus 80 años, aún mandaba desde su piso en el ensanche con mano de hierro envuelta en guantes de encaje. Nos reunimos en la masía de las afueras, en las colinas de Collserola, donde el aire olía a pino y a asado de cordero. La mesa estaba puesta con manteles bordados y copas de cristal de La Rioja, pero la tensión era palpable, como el zumbido antes de una tormenta de verano. La tía Elena, con su crucifijo balanceándose como un péndulo de condena, clavó sus ojos en Alicia. Hija, ¿sigues en esa fase? Javier vino a verme ayer. Dice que te echa de menos, que puedes volver. Es un buen chico católico con futuro en el club. Alicia se puso rígida, su tenedor suspendido sobre el plato de escudella. Yo, sentada a su lado, sentí el calor de su muslo contra el mío bajo la mesa, un gesto secreto de rebeldía. Madre, no es una fase. Amo a Carmen. Y si no lo aceptas, entonces... Adiós. El silencio cayó como una losa. El tío farfulló sobre escándalos que manchan el apellido, y la abuela, con voz temblorosa pero firme, golpeó la mesa con su bastón. Basta. En mis tiempos, en la posguerra, el amor era supervivencia, no lujo. Si os amáis, demostradlo con hechos, no con dramas de telenovela. Sus palabras, cargadas de la sabiduría de quien había perdido un hermano en el Ebro, nos desarmaron. Pero Javier, invitado como amigo de la familia, se levantó entonces, con una sonrisa viperina. Alicia, ¿recuerdas nuestra promesa? Di la verdad, todo esto es por rebeldía contra tus padres, ¿no? El aire se espesó. Alicia miró de Javier a mí, sus ojos un torbellino de pánico. Y entonces, en un acto que me partió el alma, mintió. Sí, Javier. Tienes razón. Fue un error.
Volvamos a intentarlo. El mundo se detuvo. Me levanté derribando la silla, y salí corriendo a la noche, el bosque de pinos tragándome como un amante traicionero. Corrí hasta un claro donde me dejé caer, sollozando con la furia de una diosa griega vengada. ¿PHNN? Sí, ardía en mí como el fuego de las fallas valencianas. ¿NGCM? También porque entendía su terror, el peso de la sangre, la tradición, el miedo a ser la oveja negra en una familia de lobos. Horas después Alicia me encontró allí, empapada por la lluvia que había empezado a caer, como lágrimas del cielo catalán. Era una mentira, Carmen. Lo dije para callarlos, para ganar tiempo. Pero Javier me grabó en el hotel. Amenaza con publicarlo si no vuelvo con él. Su confesión fue un río desbordado. La abracé mojadas y temblorosas y en ese abrazo tomamos la decisión más difícil, enfrentar a Javier juntas. Llamamos a la policía esa noche en la comisaría del barrio, donde un agente lésbico de voz calmada nos tomó declaración. En Barcelona el chantaje es delito, chicas. No estáis solas. Pero el daño estaba hecho, la familia se dividió con la abuela de nuestro lado en secreto, enviándonos paquetes de dulces de turrón y cartas en catalán que decían coraje, nenes. La lucha contra Javier se convirtió en nuestro calvario moderno. Él con su red de amigos en el mundo del fútbol, esos machos alfa que ven el amor queer como una afrenta, nos acosaba con mensajes anónimos, fotos manipuladas circulando en grupos de WhatsApp familiares. Putos mariconas, volved al armario. Las palabras me herían, pero fortalecían mi resolución. Alicia, antes frágil, se endureció como el acero de las rejas del Parc de la Ciutadella. Juntas asistimos a reuniones del colectivo, marchamos en el Pride de l'Eixample con banderas arcoíris ondeando como estandartes de batalla, y encontramos aliadas en mujeres como nosotras, una abogada de Badalona que nos defendió gratis, una poeta del Raval que escribió sobre nuestra historia en un fanzine underground. Pero el cao trao, ese clímax inesperado que nos dejó sin aliento, llegó en una noche de tormenta en el Tibidabo. Javier nos citó en el mirador abandonado del parque de atracciones, bajo la noria oxidada que crujía como un esqueleto. Venid solas, o mando todo a la prensa rosa. Imaginaos en Nola, escándalo lésbico en familia catalana. Fuimos mano a mano, el corazón latiendo al ritmo del trueno. Él esperaba allí con una botella de whisky en la mano, la lluvia pegándole la camisa al torso atlético. Alicia preciosa, esto es una locura. Vuelve conmigo y borro todo. Su voz era miel envenenada. Alicia se soltó de mi mano y avanzó. No, Javier. Te usé como escudo, pero mi corazón es de ella. El río, sacando el teléfono. Prueba esto. Y pulsó play, un vídeo granulado, no de nosotras, sino de él mismo confesando el chantaje a un amigo. Maldición. ¿Cómo? Balbuceó. Yo sonreí, sacando mi propio teléfono. Grabamos tu llamada, idiota. Bienvenido a la era digital. La policía, alertada por nuestra abogada, surgió de las sombras como fantasmas. Lo arrestaron allí mismo, bajo la lluvia torrencial, gritando insultos que se perdieron en el viento. El alivio fue eufórico, pero efímero. Alicia colapsó en mis brazos hiperventilando. Casi te pierdo por miedo. Nunca más. Y en ese mirador con Barcelona a nuestros pies reluciendo como un joyero mojado, nos besamos con la pasión de supervivientes. Fue nuestro renacimiento, de víctimas a guerreras, de primas a amantes eternas. La posguerra de nuestro escándalo fue un tapiz tejido con hilos de resiliencia y ternura, como las colchas que las mujeres de nuestra familia cosían en las largas noches de vigilia por los marineros perdidos en el Mediterráneo. Javier enfrentó cargos por extorsión, y aunque su familia, poderosa en los círculos del Barça, movió hilos para reducir la sentencia a una multa y libertad condicional, el estigma lo marcó, expulsado del club, murmurado en los bares de la Diagonal como el chantajista. Nosotros, en cambio, emergimos más fuertes, aunque las cicatrices latían en silencio. Regresamos a Gracia transformadas. Abrí mi propia exposición en la galería, sombras entrelazadas, una serie de pinturas inspiradas en nuestro viaje, figuras femeninas en almacenes polvorientos, besos bajo lluvias torrenciales, manos unidas contra tormentas. Alicia, dejando su trabajo de guía, se unió a mí como CEO curadora,
su ojo fresco para el arte catalán atrayendo a críticos del MACBA. «Mira esto, Carmen», me decía, señalando un lienzo donde dos siluetas se fundían en espiral. «Somos nosotras, caos y belleza». Nuestras noches eran rituales de sanación, cenas de butifarra con monjetes en tabernas escondidas, paseos por el laberinto de Horta donde susurrábamos planes de futuro, y amaneceres en la cama, cuerpos enredados en sábanas de lino, hablando de sueños que ya no eran imposibles. Pero la familia. La familia era un nudo gordiano. La abuela, nuestra aliada secreta, nos visitaba en secreto, trayendo frascos de miel de las colmenas de Montserrat y relatos de amores prohibidos en su juventud. Tu bisabuela amaba a una enfermera durante la República. La guerra nos separó, pero el amor no muere, se transforma. Sus palabras eran bálsamo, pero el resto tardaba. La tía Elena nos envió una carta fría: si volvéis arrepentidas, hay sitio en la mesa. Alicia, con fuego en los ojos, respondió: no nos arrepentimos. Nos amamos y eso es más católico que tus misas hipócritas. El silencio duró meses, roto solo por llamadas esporádicas de primos jóvenes, curiosos y solidarios en secreto. Un entendimiento profundo surgió entonces, uno que profundizaba nuestra psicología compartida. Alicia confesó sus demonios, creía que ser hétero me salvaba del caos. Pero contigo encontré orden en el desorden. Tú me enseñaste a desnudarme no solo en el almacén, sino en el alma. Yo a mi vez revelé mis miedos enterrados, el rechazo de mi primera novia en la Universidad de la UB, que me dejó con un corazón hecho trizas y una promesa de silencio eterno. Pensé que el amor lésbico era un castigo divino, como las procesiones de Semana Santa. Nuestras conversaciones, a menudo regadas con vino de la Do Penedès, nos curaron. Entendimos que el conflicto no era solo externo, sino el tirón entre deseo y deber, entre el individuo y el clan. El caos final, inesperado y desgarrador, llegó en el aniversario de nuestra revelación en el almacén. Planeamos una escapada a las playas de Sitges, ese rincón gay-friendly de la Costa Daurada donde las banderas arcoíris flamean como promesas. Pero en el tren, un mensaje de la abuela: volved. La familia se reúne por mi cumpleaños. Sin juicios. Alicia dudó, su rostro una máscara de conflicto. Carmen, ¿y si es una trampa? ¿Y si nos humillan? Insistí: vamos. Por ella. Por cerrar el círculo. Llegamos a la masía al atardecer, el jardín perfumado con romero y lavanda, mesas cargadas de gambas al ajillo y ensaladilla rusa. La bienvenida fue tensa, abrazos fríos, miradas evasivas. Pero la abuela, en el centro, nos tomó las manos. Sentaos, nenes. He contado mi secreto. Y ante todos, tíos, tías, primos, leyó de su diario, pasajes de amor por esa enfermera, besos robados en trincheras, un corazón partido por la dictadura. El amor es sagrado, no importa la forma. Si Carmen y Alicia se aman, bendigo su unión. Lágrimas colectivas, abrazos genuinos. Pero Alicia, abrumada, se derrumbó en el baño. No puedo, Carmen. Es demasiado. Siento que me ahogo en su aprobación fingida. Su pánico era visceral, un eco de traumas pasados, la presión de ser la hija perfecta, la heterosexual ideal. En ese momento de crisis tomé la decisión más difícil: vete si lo necesitas. No te retendré. La dejé marchar esa noche sola en el tren de vuelta a Barcelona, el mar pasando como un borrón azul. PHNN me invadió de nuevo contra ella, contra mí, contra un destino que nos ponía a prueba una y otra vez. Pero el NGCM llegó al amanecer, cuando me desperté en nuestra cama vacía, entendiendo su huida no como traición, sino como grito de auxilio. La busqué en nuestros lugares sagrados, el almacén vacío, ahora convertido en estudio de arte, el muelle del puerto, donde las gaviotas graznaban lamentos, el Park Güell, bajo los mosaicos que Gaudí diseñó como sueños hechos realidad. La encontré en el Raval, en un bar lésbico llamado La Rosa Roja, bebiendo absenta sola, el pelo revuelto y los ojos rojos. Perdóname, sollozó al verme. No era por ti. Era por mí, el miedo a que nuestro amor se convierta en otra jaula familiar. Nos abrazamos entre extrañas que aplaudieron, como si fuéramos heroínas de una zarzuela moderna. No es jaula si lo construimos juntas, le dije. Huyamos de las expectativas. Seamos libres como las olas del mar. Regresamos transformadas.
Rechazamos la bendición condicional de la familia, forjándola nuestra propia, invitamos a la abuela a cenas íntimas, ignoramos las llamadas de los tíos, y nos unimos en una ceremonia civil en el ayuntamiento, con Marta como testigo y un ramo de bugambillas silvestres. Barcelona, testigo de nuestro drama, nos recompensó con su abrazo caótico, desfiles del Pride donde bailamos al ritmo de la rumba catalana, noches de cine al aire libre en la Plaza Real con películas de Almodóvar que celebran amores imposibles, y mañanas de café en la ventana, planeando viajes a Madrid o Sevilla, donde el amor queer florece sin tanto escrutinio. Hoy, años después, Alicia y yo dirigimos una fundación para jóvenes LGBTQ en el barrio gótico, contando nuestra historia en talleres, el almacén como metáfora de vulnerabilidad, la traición como lección de confianza, el perdón como acto de valentía. No es un final feliz de cuento, sino uno humanista, tejido con hilos reales, dolor, crecimiento, amor inquebrantable. En las calles de Barcelona, donde el viento de la tramontana susurra secretos antiguos, caminamos de la mano, desnudas de miedos, vestidas de orgullo. Porque al fin, en esta ciudad de pasiones y contradicciones, descubrimos que el verdadero escándalo no es amar a quien amas, sino negar tu corazón.